نسيت ماوني يرجع هالشيء نبي شرايك أخوين كامو خلدين أكوبيوخ إبن ذات كبلم جاخير دايان نسيت لان سيت ماو سيت ماو نبي ششو لان دايان كوبيوخ ينادي كدوخ كارول غريب هني دايان أجاوز كور أمسيت أجاوز نبي تلخي Nawe, agro chest mas. He! Da ia. Ac y mes yn y coes yna. Stretch yma mas. A dda'r cog. Cer y cyflym jach un. Cofia. Sydd i fel un nesa. A. Yew. Na, stretch yma dda. A dda'r cog. Ie. Woo. Cerwch chi fynd. Da ia. Bron na. Cofiwch chi yna. Stretch mas, stretch mas, a ddech o. Hey! Woo! Da iawn, dwi'n gwybod, istedd dal. Brilliant. Na fe, nesa, penglinia lan. Penglinia lan, a un, dau, a ddech o. Cael cyfrwndra chi'n cofio, dowch yn nhw lan, cadw canol gryf. Na fe, na nhw'ch. Woo! Da iawn, bron na. Cerw coes y fyn, sy'n gwrdd meillio, allan i'w chi'ch fen, a nôl. He, a to, i fyny. Stretch mas, stretch mas. Woo! A callan, sy'n gwrdd meillio mas. A ddechog. O'r gorau mae cyfiad gael ond fi wedi codi. Gobeithio bod chi hefyd. Nawr te, ni'n mynd syth mewn i'r ymarfer. O'r gorau, coesau ysgwydd ar led. Ystyn dal ar set, newch yn siŵr bod y canol yn gryf fan hyn. Newch yn siŵr bod chi ddim yn slouchio fel yma. Ystyn dal, cyrwch popeth i mewn yn gryf. Coesau ysgwydd ar led, ni'n mynd i paffio i gychwyn. Gyda'r un dde, un, gyda'r chwyth, dau, dau. Dyn ni'n barod am tri'n y geiriau. Gwrdd â ni, un, dau, dau. Ddechrau, carwch on i fynd. A newch yn siŵr bod chi'n ymestyn y breichu yna allan. Y holl ffordd. Da, ba, ba. A ddech chi'n carw y fynd. Hanner ffordd. Da, da. A naddwch fy'n hyn. A cer o cyflymdrach un. Da, tri. A ddech chi'n un. Ba, ba. A ddech chi'n bron na. Ni'n mynd newid breichu tro yma. Un, dau, tri. Chwyth, dde, dde. Cer y cyflymdrach un fy'n hyn. Ystyn dal, cadw'r canol na yn gryf. Na fe, ymestyn y holl ffordd. Na fe, dal iawn, hanner ffordd. A un, dau, tri, yna ddwch. Ato, dau iawn, ato. Pum peiriad, ato. Ba, ba, ato. A fe, ffordd nesa. Penglin, penglin, squat i lawr. Coesau ysgwydd ar led, ni'n barod. Penglin i fyny, penglin i fyny, i fyny ac i lawr. Cer y cyflymdra chi'n fan hyn, i fyny ac i lawr. Rydyn ni'n mynd am 30 eiliad, i fyny ac i lawr. Newch yn siŵr pan ych chi'n sefyll, bod chi'n gwythio trwy'r sodle. Na fe, ystod lawr i fyny. Na fe, os ych chi'n ffili nôl i sefyll, jyst newch y pengliniau, yn hapus gyda hwnna. Carwch y fynd, mae'n mynd i 10 eiliad. Cofiwch chi'n anadlu, i fyny. Na fe, ato. Ba, ba, a ddechog, sydd nhw mewn, un, na fe, a ddechog, na fe, carwch y fynd, carwch i'n adlu fan hyn, da, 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 mestyn o holl ffordd i fyny, na fe, newid breichiau, da, tri, yn adlwch, na fe, deg eiliad, na fe, gryf iawn, mestyn, cer y cyflymdra chi'n cofio. Pum peiliad. Da iawn. O'r gorau nesaf. Penglin, penglin. I fyny, da iawn, penglin. Na fe, chi'n un yn dda. Cyrwch y fynd. I fyny. Da iawn, cyrwch y fynd. Cer y cyflymdra chi'n. Penglin i lan. Da,
Ir. Arinola. He! Cofiwch chi cadw'n saff, cadw chi symud, a welai chi tro nesaf.